الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam Jumat ini sekali lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat berada di tempat yang mulia ini. Dan pada malam ini seperti mana biasa kita akan menyambung kembali kuliah maghrib kita, yang mana pada malam Jumat ini seperti mana biasa kita akan membuka kitab Riyadhus Shalihin yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang mana pada minggu yang lalu kita telah mempelajari keterangan-keterangan yang dibawa oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah tentang tajuk ataupun bab al-mubadarati ilal khairat wal has 'alaiha. Bab bersegera untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan dorongan untuk melakukannya. Kita sambung keterangan berikutnya, yaitu hadis an Jabir radhiyallahu anhu qala rajulun lin nabiy sallallahu alaihi wasallam yauma Uhud, ara'aita in qutiltu fa aina ana, qala fil jannah, fa alqa tamaratin kunna fi yadihi summa qatala hatta qutil, muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, yaitu hadis Jabir radhiyallahu anhu. Dia berkata, qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Uhud, berkatalah seorang, yakni di kalangan sahabat, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika peperangan Uhud. Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang menyertai peperangan Uhud berhadapan dengan kaum musyrikin, yakni dalam keadaan perang. Dia mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lelaki ini, ara'aita in qutiltu fa aina ana. Dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah pandanganmu sekiranya aku dibunuh, artinya mati di dalam peperangan Uhud ini, fa aina ana, maka di manakah aku setelah itu? yakni di manakah Allah tempatkan aku setelah aku mati di medan peperangan ini? Qala fil jannah. Maka Nabi SAW pun menjawab, fil jannah, engkau akan ditempatkan di al-jannah, di syurga. Mendengar jawaban Nabi SAW, fa'alqa tamaratin kunna fi yadi. Lalu lelaki tersebut menjatuhkan tamar-tamar ataupun kurma-kurma yang berada di tangannya.
Summa qatala, summa dia pun pergi berperang. Hatta qutila, sehingga dia dibunuh. Sehingga dia mati syahid. Dalam hadis ini apa yang dapat kita pahami dan pelajari, seperti mana yang disyarahkan oleh Syekh Salim Al-Hilali hafizahullah, yaitu bersegera melakukan kebaikan-kebaikan dan tidak disibukkan dengan menurut syahwat. Di mana sahabat tadi apabila dia mendengar, dia bertanya, apakah pandanganmu ya Rasulullah, sekiranya aku mati di medan peperangan ini, di manakah tempatku? Maka Nabi SAW menjawab, tempatmu di syurga. Maka dengan serta-merta apabila lelaki tersebut mendengar kabar gembira daripada Nabi SAW itu, yaitu balasan orang yang mati syahid adalah al-jannah, dia pun bersegera. Bersegera yaitu dia menjatuhkan kurma yang ada di tangannya. Artinya ketika itu dia berselera untuk makan makanan seperti kurma ini, tapi dia tinggalkan. Kemudian dia pergi terus berperang sehingga akhirnya dia mati syahid, dibunuh. Dan juga di antara lain juga digalakkan seseorang itu bertanya pada perkara-perkara yang ia tidak mengetahui. Seperti mana lelaki ini bertanya kepada Nabi SAW, apakah pendapatmu ataupun apakah pandanganmu wahai Rasulullah? Dia bertanya, sekiranya aku mati di medan peperangan ini, di manakah tempatku? Maka itu pertanyaan. Maka Nabi menjawab, fil jannah. Itu seseorang itu digalakkan untuk bertanya perkara-perkara yang dia tidak mengetahui. Kemudian hadis ini memperlihatkan bagaimana para sahabat ini sangat merindukan dan menginginkan syurga dan bersungguh-sungguh untuk sampai kepada syurga ini. Sehingga apabila Nabi menyatakan fil jannah, maka dia pun ingin mendapatkan al-jannah itu, yaitu dengan cara seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi SAW, yaitu berperang sehingga dia mati syahid. Maknanya bukanlah dia itu apabila dia pergi maknanya berhadapan dengan musuh, maknanya dia menyerah diri. Dia kata, bunuhlah saya. Tidak, dia berperang betul-betul. Dia melawan betul-betul orang-orang kafir, orang-orang musyrikin. Bukan maknanya dia pergi ke sana terus dia minta dibunuh. Tidak. Tetapi seperti mana tuntutan di dalam peperangan ini ialah berperang, berlawan, membunuh, memerangi musuh Allah Subhanahu wa taala, sehingga akhirnya dia dibunuh oleh musuh-musuh. Maka dia mati dengan mati syahid. Dan kita tahu bahawa balasan orang yang mati syahid adalah al-jannah. Seperti mana yang telah dinyatakan oleh Nabi SAW. Kemudian menampakkan juga kezuhudan para sahabat akan dunia ini, dan mereka benar-benar melihat dan menginginkan syahadah, artinya menginginkan mati syahid di jalan Allah, sehingga mereka meninggalkan keinginan-keinginan dunia. Dan sesiapa yang mati
mati syahid pada jalan Allah, maka ia adalah ahli syurga. Ia adalah ahli syurga. Jadi ini adalah keutamaan dan kemuliaan orang-orang yang berjihad fi sabilillah. Namun jihad yang dia lakukan itu benar-benar menepati hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Benar-benar mengikut aturan-aturan ataupun hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan persoalan ataupun babul jihad ini telah dibahaskan secara meluas oleh para ulama, sehingga mereka mengarang khusus mengenai tentang tajuk ataupun al-jihad ini, dan disertai dengan hukum-hukumnya satu persatu dibahaskan. Oleh kerana itu, apabila seseorang itu ingin berjihad fisabilillah, maka hendaklah dia terlebih dahulu mempelajari hukum-hukum secara lengkap, secara keseluruhannya. Bukan dia memilih kemudian dia meninggalkan hukum-hukum jihad yang lain. Dan inilah yang terjadi pada hari ini, yang mana kita lihat pelbagai gerakan yang mengatasnamakan jihad fisabilillah, tetapi banyak tindakan-tindakan mereka itu bertentangan dengan hukum jihad itu sendiri. Jadi isu ataupun persoalan jihad ini perlu benar-benar dipelajari, dipahami hukum-hukum, kerana jihad ini telah pun dibahaskan oleh para ulama. Maka janganlah seseorang itu mudah terpengaruh, terikut-ikut, terdorong dan bersemangat tinggi dengan laungan-laungan jihad, teriakan-teriakan dan slogan-slogan jihad pada hari ini. Tetapi dia mesti terlebih dahulu pastikan bahawa jihad itu benar-benar sesuai dengan hukum syarak. Kerana ada yang melakukan tindakan yang dianggapnya jihad, tetapi sebenarnya bukan jihad. Ia merupakan suatu bentuk kejahatan, kerosakan di muka bumi, yang mana Allah menyatakan wala tufsidu fil ardi fasada. Jangan kamu melakukan kerosakan di muka bumi. Ada adab-adabnya di dalam jihad. Tidak boleh membunuh sesuka hati. Ada golongan-golongan yang tidak boleh dibunuh walaupun dalam peperangan. Misalnya golongan-golongan yang lemah, orang-orang tua, orang-orang yang lemah, termasuklah kanak-kanak. Tetapi apa yang terjadi pada hari ini, tidak lagi melihat kepada hukum secara keseluruhannya, tetapi hanya mengambil beberapa hukum saja, kemudian meninggalkan banyak hukum di dalam jihad. Maka terjadilah fitnah yang besar yang terkena kepada kaum muslimin, kerana segelintir mereka melakukan sesuatu ajaran Islam ini yang menyimpang daripada ajaran Islam yang sebenarnya. Dan kesimpulannya ialah perkara-perkara ini terjadi kerana mereka jahil ataupun mereka kurang memahami tentang persoalan-persoalan agama. Ikhwani fiddin rahimakumullah. Seterusnya, keterangan berikutnya juga merupakan hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah ayu sadaqati a'zamu ajra qala anta saddaqa wa anta sahihun syahihun
takhshal faqra wa ta'mulul ghina wa la tumhil hatta idza balagatil hulqum qultu li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulanin muttafaqun alaih. Hadis ini juga berkenaan dengan bab ini, yaitu bersegera untuk melakukan kebaikan-kebaikan dan dorongan untuk melakukan kebaikan-kebaikan itu. Daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, telah datang seorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu dia berkata, wahai Rasulullah, ayyus sadaqati a'zamu ajra? Apakah sedekah yang paling besar ganjarannya? Apakah sedekah yang paling besar pahalanya, ganjarannya? Dia bertanya tentang apakah sedekah yang paling besar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi pun menjawab, anta saddaqa wa anta sahihun syahihun takhshal faqr wa ta'mulul ghina. Yaitu sedekah yang paling banyak pahalanya, yaitu ketika mana engkau bersedekah, dengan sedekah itu engkau dalam keadaan sehat, sahih, engkau dalam keadaan sehat. Kemudian syahihun, engkau dalam keadaan sangat mencintai harta itu, sangat menjaga harta-harta itu. Kemudian dalam keadaan takshal faqr, dalam keadaan engkau takut akan kefakiran, disebabkan engkau maknanya memberi sedekah hartamu itu dalam keadaan engkau maknanya khawatir ataupun bimbang akan berlaku kefakiran pada diri. Wa ta'mulul ghina, dan dalam keadaan engkau tamak. Tamak ini maknanya inginkan sangat kesenangan, kekayaan. Tapi dalam keadaan itu, dalam keadaan engkau dalam keadaan itu, engkau masih sanggup maknanya memberi sedekah, walaupun artinya dalam keadaan sehat, bukan dalam keadaan sakit, dalam keadaan ia sangat bersungguh-sungguh menjaga hartanya itu, dalam keadaan dia takutkan akan kefakiran, dalam keadaan dia tamak, sangat berkeinginan untuk senang dan kaya. Dalam keadaan itu dia sanggup dia bersedekah, maka itulah sedekah yang paling besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala, kerana banyak halangan. Misalnya selalunya orang yang sehat ini, dia dibandingkan orang yang sakit, orang yang sakit ini kesedarannya lebih tinggi daripada orang yang sehat. Orang yang sakit ini, misalnya apabila dia sembuh, dia akan bersedekah, dia bernazar, ataupun dalam keadaan sakit ini dia sedar akan kelemahan dirinya, maka dia pun ringan tangan. Sekiranya dia ada harta, dia bersedekah berbanding dengan orang yang sehat. Jadi cabarannya lebih hebat orang yang sehat ini untuk mengeluarkan dia punya sedekah ataupun untuk menyumbang ataupun menolong orang. Kemudian syahih, mengapa pahala sedekah itu lebih besar? Kerana seseorang itu dalam keadaan sahih. Syahih ini dinyatakan di sini ialah al-bukhlu, bakhil. Maknanya dia ketika itu dia sangat bersungguh-sungguh menjaga hartanya, seolah-olah dia tidak mau memberikan kepada orang. Cabarannya begitu, tetapi dia melawan, dia dapat melawan
perasaannya itu ataupun sikapnya itu, maka dia pun bersedekah. Kemudian mengapa sedekah itu lebih besar pahalanya? Yaitu ketika seseorang itu takut kefakiran. Biasanya orang yang bakhil ini, dia memang tidak mau mengeluarkan, tidak mau memberi uangnya, karena dia sangat menjaga hartanya. Kemudian apabila orang itu takutkan kemiskinan, maka memang susah dia untuk memberikan ataupun bersedekah. Tetapi dalam keadaan seperti itu, dia sanggup ataupun dia dapat juga memberikan sedekah dalam keadaan dia takutkan kefakiran. Kemudian dalam keadaan cabarannya juga, dalam keadaan dia tamak, sangat inginkan kesenangan dan kekayaan, itu cabarannya, namun dia dapat melawan dan mengatasi, yaitu dia dapat juga dia menghulurkan sedekah ataupun memberikan sedekah. Maka memanglah pahalanya adalah pahala sedekah yang paling besar dibandingkan orang yang sakit misalnya, orang yang tidak bakhil. Dalam keadaan dia tidak bakhil, dalam keadaan dia tidak takutkan kefakiran, dalam keadaan dia tidak tamak, maka mudah dia bersedekah. Tetapi dalam keadaan seperti ini, dalam keadaan dia sehat, dalam keadaan dia bakhil ataupun dia sangat menjaga hartanya, dalam keadaan dia takutkan kefakiran, dalam keadaan dia tamak akan untuk mendapatkan kekayaan, kesenangan ataupun kekayaan, namun dalam cabaran-cabaran yang besar itu dia dapat melawan dan menghadapi cabaran itu, yaitu dia dapat juga bersedekah. Maka pahalanya itu lebih besar kerana halangannya lebih besar. Al jaza min jinsil amal. Balasan itu dilihat daripada jenis amalan itu. Kalau amalan itu berat, maka pahalanya pun besar. Kalau amalan itu sedikit, maka pahalanya pun setimpal dengan amalannya itu. Wala tumhil hatta iza balagatil hulqum qultu li fulan kaza wa li fulan kaza wa qad kana li fulan. Dan janganlah dia menunda-nunda. Artinya dalam melakukan kebaikan ini janganlah menunda-nunda ataupun mengatakan nantilah dulu, ataupun katanya belum masanya. Padahal kebaikan itu sudah ada di hadapannya, tinggal saja dia melaksanakan kebaikan itu. Makanya Nabi menyatakan wala tumhil, jangan engkau menunda-nunda, yakni kebaikan-kebaikan itu, sehingga jangan engkau menunda-nundanya sehingga sampai kepada hulqum. Artinya sehingga dekat, hampir, ataupun seseorang itu hampir meninggal dunia. Ketika itu barulah dia mau melakukan kebaikan. Sudah di saat dia itu hampir-hampir meninggal dunia. Maka Nabi kata, janganlah kamu menunda-nunda kebaikan itu sehingga kamu itu hampir-hampir meninggal dunia. Meninggal dunia, lalu engkau mengatakan li fulan kaza li fulan untuk si fulan ini bahagian ini, itu artinya dia barulah dia berwasiat ataupun berwasiat ataupun dia menyatakan tentang kewajibannya, tetapi ketika itu ialah sudah dia hampir meninggal dunia. Jadi perkara ini telah kita nyatakan sebelum ini tentang bab ini, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala
menyuruh kita untuk bersegera cepat-cepat untuk melakukan kebaikan. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Imran ayat 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dan bersegeralah kamu untuk mendapatkan ampunan dari Tuhan kamu. Jadi keterangan-keterangan seperti ini menuntut kita agar senantiasa berlomba-lomba, bersegera untuk melakukan kebaikan, dan janganlah kita menunda-nunda ataupun mentakhirkan, melewat-lewatkan kebaikan-kebaikan yang sudah ada di hadapan kita untuk kita laksanakan. Keterangan seterusnya hadis an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha sayfan yawma Uhudin faqala man ya'khudhu minni hadha fabasatu aydiyahum kullu insani minhum yaqul ana qala faman ya'khudhuhu bihaqqihi fa ahjamal qaum faqala Abu Dujanah radhiyallahu anhu ana akhuzuhu bihaqqihi fa akhazahu fa falaqa bihi hamal musyrikin, rawahu Muslim. Daripada Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhaza sayfan yauma Uhud, dia mengambil pedang, sebilah pedang pada peperangan Uhud. Lalu baginda mengatakan, man ya'khuzu minni hadza, siapa yang boleh ambil pedang ini daripadaku. Fabasatu aydiyahum kullu insanin minhum yaqul ana. Lalu mereka pun membuka tangan mereka, semua mereka mengatakan ana, saya wahai Rasulullah. Kemudian Nabi SAW pun bertanya lagi, fama ya'khuzu bihaqqihi, siapakah yang boleh mengambil pedang ini dengan melaksanakan haknya? Maknanya dia bukan dia setakat mengambil saja, tapi siapa yang boleh mengambil pedang ini dan dia boleh melawan betul-betul musuh. Bukan menerima pedang saya, tetapi dia adalah berkebolehan, berkelayakan untuk menembusi musuh-musuh. Artinya benar-benar dia melawan musuh, berjihad fi sabilillah. Faqala Abu Dujanah radhiyallahu anhu, maka berkatalah Abu Dujanah radhiyallahu anhu. Abu Dujanah ini namanya ialah Sammak bin Kharashah. Sammak bin Kharashah radhiyallahu anhu. Kunyanya Abu Dujanah radhiyallahu anhu. Terus dia mengatakan, ana akhuzu bihaqqihi, aku akan mengambil pedang dari tanganmu ya Rasulullah dengan haknya. Maknanya artinya dengan pergi dan melawan dan membelah barisan musuh-musuh di kalangan kaum musyrikin. Dia orang yang sanggup melakukan itu. Kemudian fa akhazahu, lalu dia pun mengambil pedang itu dari tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa falaqa bihi, lalu dia pun pergi membelah barisan al-musyrikin. Di sini dikatakan fa falaqa bihi hamal musyrikin, lalu dia pergi
membelah barisan hamal musyrikin ini ialah ketua-ketua tentera kaum musyrikin. Bukan orang-orang biasa, tetapi dia melawan. Dia berhadapan dengan panglima-panglima kaum musyrikin. Jadi dalam hadis ini Nabi SAW telah memberi dorongan kepada sahabatnya untuk menambah pengorbanan mereka, untuk betul-betul memberi pengorbanan untuk memerangi musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dalam hadis ini kita dapat melihat bagaimana keberanian Abu Dajanah radhiyallahu anhu, bagaimana pengorbanannya, bagaimana benarnya dia di dalam jihad ini. Dan ini menunjukkan bukanlah maknanya para sahabat ini ada di situ dinyatakan sifah jamal qaum. Sebelum itu Nabi menyatakan siapakah yang boleh mengambil pedang ini namun dengan haknya. Artinya dia betul-betul pergi melawan musuh. Fa'ah jamal qaum, lalu sahabat-sahabat yang lain ini berhenti. Artinya mereka tidak mengambil pedang itu. Mereka tawaqqafu, mereka berhenti, maknanya mereka tidak mengambil pedang itu. Lalu Abu Dajanah radhiyallahu anhu menyatakan, saya mengambilnya dari tanganmu. Lalu dia pun pergi melawan panglima-panglima kaum musyrikin. Ini menunjukkan keberanian Abu Dajanah radhiyallahu anhu, dan juga bukanlah menunjukkan bahawa sahabat-sahabat yang lain itu pengecut. Tidaklah menunjukkan bahawa sahabat-sahabat yang lain itu pengecut. Hanya saja mereka itu berhenti, tidak mau mengambil pedang itu daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam karena mereka khawatir mereka tidak mampu untuk menyempurnakan syarat-syarat yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi menyatakan dengan syarat, siapa yang boleh mengambil pedang ini daripada tanganku, tapi dengan syarat bihaqiyah, maknanya dia benar-benar maknanya pergi melawan, menembusi musuh-musuh yaitu kaum musyrikin. Jadi mereka ini pertama mereka mengatakan, ya kami semuanya mengatakan ana, yang itu tidak ada syarat. Tetapi apabila mereka letakkan syarat, maka sahabat yang lain ini merasa khawatir kalau mereka tidak dapat menyempurnakan, memenuhi syarat itu. Namun Abu Dajanah radhiyallahu anhu, dia mengatakan saya sanggup. Kemudian dia ambil pedang itu dari tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu dia pun terus meluru melawan, menembusi, memecah barisan terutama panglima-panglima kaum musyrikin, menghudus pedangnya dan berhadapan dengan kaum musyrikin. Dan di dalam hadis ini juga menunjukkan bahawa kemampuan manusia ini berbeza-beza di dalam peperangan, di dalam mengangkat senjata. Jadi berbeza-beza. Ada yang seperti Abu Dajanah, dia tidak peduli lagi apa yang berlaku. Yang penting dia ingin menyahut seruan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan dalam hadis ini juga hubung kaitnya dengan bab ini, tajuk ini, di mana apabila Nabi SAW menawarkan untuk mengambil pedang dari tangannya itu dengan syaratnya, maka dengan segera Abu Dajana radhiyallahu anhu mengambil, dan dia sanggup memenuhi syarat itu, dan terbukti dia telah menyempurnakan syarat itu, yaitu dia betul-betul mengangkat senjata dan berlawan, berhadapan dengan panglima-panglima kaum musyrikin. Ini menunjukkan sahabat itu, mereka ini bersegera dan cepat-cepat untuk meraih kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu bahwasanya ganjaran orang yang mati syahid di jalan Allah merupakan ganjaran yang sangat besar, yaitu al-jannah. Seterusnya, keterangan berikutnya, an Az-Zubair bin Adi qal Ataina Anas bin Malik radhiyallahu anhu fashakawna ilaihi ma nalqa minal hajjaj faqala isbiru fa innahu la ya'ti alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarru minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Daripada Az-Zubair bin Adi dia berkata, kami telah mendatangi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, fasyakawna ilaihi ma nalqa minal hajjaj. Lalu kami pun mengadu kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu apa yang kami hadapi berupa kekejaman dan kezaliman yang dilakukan oleh pemimpin yang bernama Al-Hajjaj. Al-Hajjaj ini terkenal dengan seorang pemimpin yang zalim. Maka mereka pun mengadu kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu tentang apa yang mereka hadapi, penderitaan, kesusahan berhadapan dengan pemimpin seperti itu, yaitu Al-Hajjaj. Maka Anas bin Malik radhiyallahu anhu pun berkata kepada mereka, isbiru, sabarlah, bersabarlah kamu. Maknanya dalam menghadapi pemimpin yang zalim ini, kita wajib bersabar. Tidak perlu kita memberontak, tidak perlu kita melawan dengan, apalagi dengan mengangkat senjata ataupun dengan mengangkat spanduk. Dalam Islam itu tidaklah diajarkan. Apa yang diajarkan? Isbiru, sabarlah kamu. Sabarlah kamu, yakni sabar karena Allah. Sabar bukan berarti sabar itu kita tidak mampu, walaupun kita ada kemampuan, misalnya kita ada kekuatan, kita ada orang-orang yang membantu kita, tetapi bukan itu caranya. Hajjaj ini adalah seorang pemimpin yang zalim. Kezalimannya ini bertindih-tindih. Tetapi apa yang dikatakan oleh Anas, isbiru, sabarlah kamu, fa innahu la ya'ti alaikum zamanu illa wallazi ba'dahu syarrun min. Ini kenyataan, dan kenyataan yang dikatakan oleh Anas ini memang benar-benar terjadi hingga hari ini. Sesungguhnya tidaklah datang zaman kepada kamu kecuali zaman setelahnya adalah zaman yang lebih jahat, lebih buruk daripada zaman Nabi SAW dan para sahabat adalah zaman yang terbaik. Setelah zaman mereka, kebaikan itu sudah kurang. Setelah zaman lagi berikutnya, kebaikan itu lebih kurang lagi. Jadi begitulah, begitulah seterusnya. Zaman berganti zaman, namun zaman yang sesudahnya secara umumnya lebih buruk daripada zaman sebelumnya.
hatta talqau rabbaku, sehingga kamu menemui Tuhan kamu, sehingga kamu meninggal dunia. Maknanya sabar. Sami'tu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, kata Anas, bukan aku mengatakan perkara ini, tetapi aku telah mendengar apa yang aku cakapkan ini, kata Anas, bukan aku yang cakap, tapi aku cakapkan ini kerana aku telah mendengar daripada Nabi kamu sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam menghadapi cabaran dan fitnah-fitnah ini, maka seseorang itu hendaklah bersabar, banyak bersabar, dan bersegera untuk melakukan amalan-amalan kebaikan, yaitu amalan-amalan saleh. Dan juga hadis ini menyatakan tentang keadaan yang berlaku di akhir zaman ini, yaitu tersebarnya kerosakan. Di akhir zaman ini kalau kita lihat banyak kerosakan. Kerosakan yang paling bahaya, yang paling parah adalah kerosakan agama. Banyak kerosakan, gempa bumi, banjir, kilat, tanah runtuh, tsunami, dan sebagainya. Tetapi kerosakan yang paling teruk ialah kerosakan dalam agama, di mana banyak manusia yang menyimpang dari agama Allah Subhanahu wa taala. Ramai manusia yang mengajak orang untuk menyimpang dari jalan yang sebenarnya. Makanya banyak terjadinya perkara-perkara syubhat, dan juga tidak kurang juga perkara-perkara syahwat, yang mana itulah kerosakan yang lebih besar di akhir zaman ini. Maka seseorang itu perlu senantiasa berpegang teguh dengan agamanya, yaitu agama yang benar, dengan merujuk kepada pemahaman as-salafus saleh yang telah ada pada golongan para sahabat, para tabi'in, asbaut tabi'in, dan para ulama yang mengikuti manhaj mereka dari zaman ke zaman hingga hari kiamat. Kemudian dalam hadis ini juga tidak boleh keluar dari pemimpin walaupun ia zalim, sehingga selagi mana dia tidak kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kekufurannya itu sangat jelas di sisi agama. Sebab bagaimana kita tidak boleh keluar daripada pemimpin yang jahat, yang zalim, kerana bahayanya lebih besar. Lebih besar apabila seseorang itu misalnya melawan, ataupun memberontak, ataupun mengangkat senjata, ataupun buat demonstrasi di jalanan, menggulingkan kerajaan. Dia punya kesan lebih buruk daripada kebaikan, lebih banyak kerosakan daripada manfaatnya. Maka itu bukanlah cara Islam menyelesaikan masalah-masalah yang kita lihat hari ini. Dan semua itu bukan daripada ajaran Islam. Semuanya itu adalah ajaran yang bukan dari agama Islam. Tapi malangnya orang-orang Islam telah menggunakan cara ataupun pendekatan seperti itu. Dalam masa yang sama mereka melaungkan Islam, mereka melaungkan jihad, mereka melaungkan daulah, misalnya daulah Islam. Tetapi cara dan rentak mereka itu sudah banyak lari daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dan musibah ataupun fitnah yang besar pada hari ini ialah munculnya adanya pahaman-pahaman yang telah diwarisi juga daripada dahulu lagi, yaitu pemahaman Al-Khawarij, yang mana mereka ini dengan pelbagai pendekatan dan rentak, dengan pelbagai jenama dan nama pada hari ini, tetapi kembali semuanya pada satu titik yang sama, dengan satu pegangan, dengan satu keyakinan, yaitu keyakinan yang menyalahi manhaj ahli sunnah wal jamaah. Di antara keyakinan mereka ialah tentang masalah-masalah yang berhubung kait dengan akidah. Di zaman Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, ada muridnya, namanya ialah Wasil bin Atha. Dia telah dipengaruhi oleh pegangan Mu'tazilah. Jadi maknanya, apabila satu persoalan di mana Al-Imam Al-Hasan Al-Basri menyatakan bahwasanya orang yang melakukan dosa besar itu dia adalah orang yang mukmin, tetapi imannya itu tidak sempurna. Misalnya orang yang berzina, orang yang membunuh, orang yang mencuri dan melakukan dosa besar itu, Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah menyatakan dia masih beriman, tetapi imannya tidak sempurna. Kemudian muridnya tidak setuju. Dia kata bahwasanya dia tidak setuju dengan pandangan gurunya. Dia menyatakan bahwa dia ini di antara dua kedudukan. Jadi kesimpulannya, dia menyalahi manhaj ahli sunnah wal jamaah, sehingga Al-Imam Hasan Al-Basri mengeluarkannya dari majlisnya. Artinya mengeluarkannya dari majlisnya karena dia mempercayai dan berpegang dengan pegangan yang sesat, yang salah. Apa impak dan kesannya pegangan itu? Pegangan itu seperti mana yang diketahui sebelum itu juga, di zaman sahabat pun sudah muncul golongan-golongan ini, sehingga berlaku peperangan, pembunuhan Utsman, misalnya Ali, peperangan di kalangan kaum muslimin, Aisyah, Muawiyah, dan beberapa lagi pertempuran sesama kaum muslimin adalah disebabkan pemahaman, sebahagian mereka telah diracuni dengan pemahaman Al-Khawarij ini. Pemahaman mereka ialah sesiapa yang melakukan dosa besar, dia kekal di dalam neraka, dia kafir, dia tidak muslim. Siapa yang melakukan dosa-dosa besar, misalnya membunuh, misalnya mencuri dan sebagainya, mereka berpegang bahwasanya ia adalah kafir. Kafir, dia kalau dikatakan kafir di sini, dia kekal di dalam api neraka. Bertentangan dengan manhaj ahli sunnah wal jamaah. Manhaj ahli sunnah wal jamaah, dia tidak kafir, dia masih muslim, tetapi imannya itu sudah tidak sempurna lagi, sebab dia melakukan dosa besar. Buktinya apa? Kalau dia mati, kalau dia membunuh misalnya, dia membunuh dan dia dihukum oleh pemerintah Islam, hukum bunuh, di mana dia dikebumikan? Mesti dia dikebumikan di tanah perkuburan orang Islam, walaupun dia membunuh, berzina misalnya, membunuh, mencuri, ataupun perkara-perkara yang menyebabkan dia dibunuh. Apabila dia mati, tetap dia itu dikebumikan di perkuburan orang Islam. Maknanya dia itu muslim. Kalaulah dia tidak muslim, dia tidak akan dikebumikan di tanah perkuburan orang Islam. Ini satu contoh yang jelas. Jadi pemahaman itu berlaku sehingga hari ini. Maka kita sering mendengar dan
Bagi orang yang mengetahui perkara ini tidak heran, karena perkara ini telah diwarisi dari zaman dahulu lagi. Pemahaman Al-Khawarij ini. Al-Khawarij ini sehingga Nabi SAW memerintahkan para sahabatnya memerangi kaum ini. Memerangi kaum Khawarij ini, memerangi mereka betul-betul. Nah, jadi itu yang diperintahkan oleh Nabi SAW. Jadi pada hari ini kita lihat sesama Islam bergaduh dan berperang karena sebahagian mereka ada pemahaman Khawarij yang mengkafirkan sesama Islam. Mereka berlepas diri daripada orang Islam, sesama Islam, dan menghukum mereka kafir. Dalam masa yang sama mereka bersama dengan orang kafir. Nah, jadi ini adalah suatu perkara yang tidak sepatutnya. Jadi oleh karena itu perlulah kita berhati-hati, perlulah kita senantiasa memahami Islam ini dengan pemahaman yang benar. Dan sering dan selalu kita tekankan bahwasanya tidak cukup kita berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah, tetapi mestilah kita memahami Al-Quran dan Sunnah itu dengan pemahaman yang benar. Bagaimana pemahaman yang benar? Kita mesti dan perlu kita merujuk kepada pemahaman as-salafus saleh, pemahaman yang ada pada diri para sahabat, para tabi'in, atba'ut tabi'in, dan para ulama yang mengikuti jalan-jalan agama mereka sampai hari kiamat. Dan mereka ini ada dan wujud walaupun kecil bilangannya, seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi SAW, la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina 'alal haq, la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah. Sentiasalah ada di antara golongan umatku ini yang senantiasa menampakkan kebenaran. Mereka tidak takut kemudaratan orang yang ingin menjatuhkan mereka sehingga datangnya hari kiamat. Jadi ini adalah bagaimana cara Allah itu memelihara dan menjaga agama ini, dan Allah menjamin bahwa agama ini akan tetap senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mewujudkan orang-orang yang betul-betul memegang amanah di dalam membawa dan menyampaikan risalah yang telah diwariskan oleh para nabi, terutama Nabi SAW, di mana Nabi pernah bersabda, al ulama warasatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris anbiya. Tapi ulama yang bagaimana? Ulama yang benar-benar merujuk, mengikut jalan yang dibawa oleh Rasulullah SAW, para sahabat, dan seterusnya orang-orang yang mengikut mereka, tabi'in, atba'ut tabi'in, dan para ulama setelah mereka. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan untuk kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari, keterangan-keterangan berupa hadis-hadis di dalam bab ini memberi ilmu yang bermanfaat kepada kita, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa Allah memberikan kepahaman yang benar di dalam memahami agama kita ini, dan mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan dan istiqamah untuk kita terus mentaati Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.